Tá muid beo sílim so leidói mé an na neogsagus tosói mé ag léamh na nóíochta don 8 mí bhean fórá bhílas 16. Nílas agam céim fág bhfuil an focail fri fárteach scríofa síosagam an túrisc seo ach caithe go bhfuil sé tábhachtach. Focail úsáidteach stócha sé má tá gníomhíochtaí frifáirteacha arsúil agah. Achtra lámhaí I dTamhlacht. Well, na sé seo tarlúsách réalta ach tharla achtra lámhaí a Nuacht I dTamhlacht agus glíomhar na Gardaí atá inis ag fisrú an achtra lámhaí ag fisrú céirt mór leisceil. Náire orm nach bhfuil is agam ag fisrú na achtra lámhaí. Tá dearma deanta agam caithfidh mé an támadóir a chur siúgan seo gan na leisceil second. Agus Óriáil. Sinné tá amadóir déanúméid ar siúla go manis. Chorama achtra an achtra lámhaí I dTamhlacht. Tá na seirbhísí ag an dála an láthair ní linn nó deile rá agam. Tá an stát, sé sin na stát na Éirinn ag iarraí daoine Seandaoine nó daoine atá ar scor hena féin a bheala ar ais a gobhaid. Tá fechtlas á phleanáil ag an rialtas Seandaoine atá ina sí, nílas agam céir is bríle ina sí sa chóthaíocht sin ar an lista sin terma becheart a bheith agam agus tá me á lorganis Mícheál sin. Sé Obair sin go bé tá me ag géire an terma seo aimsú. Sin agus banna méid suas de tríú folklóir agus mana bhfuil siúrtí mé an ceann bhéarla daobh Muise. OK. Beochlár. Tá tábhail beo ag eolaíocht riamhaireachta. Ní maiile mé. Mé dul ar eis go dtíon chéad folklóir a rís. Ag breanú Chlár tinribh? Well, ní tinribh atá I gceist. Caithfear chlár é. Ja, beochlár agus níos caithfidh mé sin is scríomh. Síos. Beochlár. Choroma. Ó sé tá an stát I gcéireadh Seandaoine atá ar an meochlár a bheala ar ais a gobbaid
agus géirí aibrethóirí sinseirech spiago ríosú chun fánacht ag obair agus scora chur aló. Is an scor a chur aló. Idir an dálín tá Mícheál Martin ag tuairt le fios nach Ceann eile is becheart a bheith. Últú gan dat. Ag choras an áirimh. Ag choras a gúntas. Córialtas le Sinn Féin. Deir sé gur agras mar bheith cultas Sinn Féin. Agus tá sé sitide nachracha I fianna fáil is deach I gcórialtas leo. Is chosantóirí don IRA iad agus mar idir mar bheith cultas. Beidir. Níl is agam céir dé an thabhard ach tá ar a tuairt le fios gur rá anad máthair agus leanamh in Éirinn faoi chuimirce áard religiúnta a rá díleacht linn ach chuin Alban in bhúr na céadta páistí bhás ach níl anam an áard agam agus níor chliceáil mé isteach sa scéal so níl is agam. Fágu buama luiscneach faoi chár I Gorcaí thar an deireadh seachtaine agus tá an cumann effigy príosúnachta ag déanamh chuirsís an ansaí seo mar rud mar ábhar imní uimhir a haon agus uimhir a dó ar chóideach máilíseach. Bagrach. Well, bailio Isabel Terry déir an Irish Examiner Corcaíoch ar nó. Is gaisce agus luochaí dar leis an Nuacht Tá sí ar a bhealach bhaile as cibéáit na bhúr sí nódú scábhóg agus crí. Sasan a sílim ach níl is agam. Ach níl éon rud eile uairse tá sí téarnamh dírithe más ceadmhacht an focail a chumú. Tá na húdaráis na Gardaíos dócha ag taithint Himánathe. Céir tá cear le me inchin inniup. Tá siad ag taithint himánathe fánacht amach ón Watervealach. Chun tranglam tráchta ón chomórtas náisiúnta trefa a hachant. Go leor. So sé tá siad gríosú moll agus ag taithint gur cheart fánacht amach go háidethe ó ghaol an Horsan Jackie.
Ní tugtar an marcach an maile seo thorsan Jockey freisin ach sílam gáir log anam cumtha é sin. Ní léon nó déile. Ó thos tan chomórtas le hoscailt sa screagán. Rá sagah gur bon an screagán agus creagán. Ní rá sagam sa. Tá pobl fort láirige ag tuairt samach Mícheál Éirinn gaotha. Tá únéirí feidim gaotha tar éis lánta a chur isteach na muilte héan thar an áid thar an fhad ceadathe. Agus bhaid rialú pleanála agus cigéireachta in airnáil na bheirmeacha gaotha le chur faoi scrúdú ball. Sa réis na líomhaintí seo gur tógú an Éirinn gaotha seo le lána is dócha níos mú ná mar a ceadaíú. Tá chathaoirleach an Choimisiún Póilíneachta Kathleen O'Toole sa réis Féin a chorra sa blé do fust an chomisisinéire Gardaí. Ní léon nó déile le rá faoi sin. Dúiltaíonn si go bhfuil suimeiche sa fust. Gardaí, Gardaí, Gardaí. Na leisciúil. Tá foras, bunaíú foras chun sreo na Póilíneachta in Éirinn a dhíriú ach tá bháil éigin ní le henamach an bheanna sé í sílim táin sa réis de éirias. Tá líomhaintí an bhá nach bhfuil an rialtas ag tacu leis an bhoras seo. Agus tá an foras a chóirithe seo le cruinniú sa réis don bháil seo éirias a heifig ag tuairt le fios nóir tógú tacaíocht dóibh. Sinna méid, sin iad na scéalta móra as Éirinn don 8 go mí bhean fór 2017. Tá súile agam gur bhain sibh úsáid nó taithneamh as na scéalta cos gur sinna méid. Go mbeidh láid agah idir an dáirín guím rath dé ar go léir agus tá súile agam go mbeidh muid ag chaint le chéile a rís sarhád. Slán.